Ydy gwyliau'r ysgol yn plesio? Oes broblemau? Rydw i wrth fy modd yn mynd ar wyliau. Pam? Wel, rydw i'n hoffi dysgu am hanes gwlad newydd neu blasu bwydydd gwahanol. Es i Hawaii yn yr haf ac aethon ni fel teulu i Estonia dros y Nadolig. A bod yn onest, rydw i'n dysgu mwy ar wyliau na mewn gwersi daearyddiaeth weithiau. Mae gwyliau yn gallu bod yn addysgiadol. Fodd bynnag, rhaid trefnu gwyliau da a dim gwastraffu gwyliau yn gwneud dim adre. Gwyliau ysgol. Fy hoff amser o'r flwyddyn. Rydyn ni'n gweithio'n galed am wythnosau, gwersi, gwaith catre, asesiadau, ac rydyn ni'n blino. Ac mae'r athrawon yn blino, yn enwedig os ydyn nhw'n mynd i fod yn gweithio tan bod nhw'n 67. Felly mae ymlacio'n bwysig. Amser i fwynhau hobïau, i fod gyda ffrindiau ac i anghofio am waith. Hefyd mae cymaint i wneud yng Nghymru fel mynyddoedd a treithau, atyniadau a siopau. Mae gwyliau ysgol gallu bod yn hwyl, ond hefyd gallen nhw fod yn ddiflas. Mae fy rieni yn gweithio, felly dydyn ni ddim yn cael gwyliau fel teulu. Hefyd, mae gwyliau gallu fod yn ddrud. Y broblem fwyaf ydy'r gwyliau'r haf. Maen nhw'n rhy hir. Hoffwn ni gael mis o wyliau yn yr haf a mis o wyliau dros y Nadolig. Hefyd, mae eisiau mwy o glybiau pobl ifanc yn ystod y gwyliau, fel yn Ffrainc ac America. Clybiau drama, clybiau ffitrwydd, clybiau gwyrdd. Hoffwn ni gael profiadau newydd cyffrwys. Ydy gwyliau'r ysgol yn plesio? Oes broblemau? Rydw i wrth fy modd yn mynd ar wyliau. Pam? Wel, rydw i'n hoffi dysgu am hanes gwlad newydd neu blasu bwydydd gwahanol. Es i Hawaii yn yr haf ac aethon ni fel teulu i Estonia dros y Nadolig. A bod yn onest, rydw i'n dysgu mwy ar wyliau na mewn gwersi daearyddiaeth weithiau. Mae gwyliau yn gallu bod yn addysgiadol. Fodd bynnag, rhaid trefnu gwyliau da a dim gwastraffu gwyliau yn gwneud dim adre. Gwyliau ysgol. Fy hoff amser o'r flwyddyn. Rydyn ni'n gweithio'n galed am wythnosau, gwersi, gwaith catre, asesiadau, ac rydyn ni'n blino. Ac mae'r athrawon yn blino, yn enwedig os ydyn nhw'n mynd i fod yn gweithio tan bod nhw'n 67. Felly mae ymlacio'n bwysig. Amser i fwynhau hobïau, i fod gyda ffrindiau ac i anghofio am waith. Hefyd mae cymaint i wneud yng Nghymru fel mynyddoedd a treithau, atyniadau a siopau. Mae gwyliau ysgol gallu bod yn hwyl, ond hefyd gallen nhw fod yn ddiflas.
Mae fy rieni yn gweithio, felly dydyn ni ddim yn cael gwyliau fel teulu. Hefyd, mae gwyliau gallu fod yn ddrud. Y broblem fwyaf ydy'r gwyliau'r haf. Maen nhw'n rhy hir. Hoffwn i gael mis o wyliau yn yr haf a mis o wyliau dros y Nadolig. Hefyd, mae eisiau mwy o glybiau pobl ifanc yn ystod y gwyliau, fel yn Ffrainc ac America. Clybiau drama, clybiau ffitrwydd, clybiau gwyrdd. Hoffwn i gael profiadau newydd cyffrwys.